Bugra Jisu Kristen bai jotono kakam yapari hain hai lamsogo ke padi tini sing kaitini kop na sirnani joraman khaba hain hai sirng wani bekak thanglai phiyana tini jeng chapter 2 phunuk jakmani kok no tui jeng phunuk jakmani bijap no tui jeng sirnglai tongo ke tini hingke chapter 2 ni ke chapter 2 by chapter 3 aro nirok kaisini mothani ngia kabe 7 churches of Asia in Asia Asia hangkoni sabta motha notui kok sajagaro jeng nugo kaitor jini subrai Jisu u sabta motha nobo sainaka kwangma mothani bisingo oboni bisingtui jengno phurungmani nayo ba o sungsar motha jengpron chimi paithak motha jora bomhai engnai bono sawani ba bono phunukbani bade ge u satta motha ba kaisni motha bo sungsani bebak mothani tongnai mothano phunukmani ba motha omhai engnai nei samani ngekaba image of all the churches English by sing sawani kanke pilis kanke sing aronugo Ephesus church ngekaba Epis ngeka bonipure Smyrna bonipure Parmagos omahaike jeng kaisini motha jeng aronugo gepaidi jeng thanglayono phunuk jakmani chapter 2 jeng pilas kang Ephesus no jeng naligrana get polo omahaike jeng satta mothani kok wansuk layana phunuk jakmani chapter 2 verse 1 to 7 jora ang porinai Epis ni mothano samani kok Epis ni mothani suari no hai hinai sihodi yagra yago o atukiri kolsni no tuinai a rangchak ni do thopna kaisni ni kachar o himna a borok o kokno sawo nung klaima rokno ang sawi mano nung besuk samung krak klaika nung besuk soika ang sawi mano nung borok khamya rokno soimania chonghor ungyawi no jeng chonghor hunai rokno nung potaliwi naika hake borok ni tatal no romkha nung kha kolok nung ani bagui satok jakphano yakariya haipano ang nono o kok thaisa hunna tongo nung swkango hamjakmahai ano tabuk hamjakthaliya wansogui naidi nung besuk kelukha nini sumsok yakari age klaimahai klaipiri nung nini sumsok yakari yake ang nini thani phayei nini thopnano aroni nornai haipano omonini kaham Nikolai song samung klaima rokno ang naisler mahai no nungbo naisler jago khunju tongke ba phola motha rokno samano khanadi verse 8 keplai ngai rokno ang kaitoni bari wo tongnai muthangnai bufangni buthai charunai o elengba porimani bisingtei kaito jono katalke amari klaikan ke jeng oro nukha Epis ni mothano samani kok ang pilana saka satta mothano subrai chongkha boni bisingtei jeng paithak ni motha rokno phurungmani bagui ba sirowani bagui ke jeng oro nugo Epis Motha ge Smyrna yakaba Smyrna motha tei Pargamo ke Thyatira tei
Sardis, omahike Philadelphia, ke Laodikia. U kaisni mothano जों nugo. Ke u kaisni mothano nirok porinekhan ke nuknai. Jeprono sawo nirok kaha samang klaikya. Haipana ang nirok no kok sanani tongo. Ni jotto mothano no sawo fiaba Smyrna by Smyrna by Philadelphia no ke mungsa saya. Mane nirok no angma phurungnai ba nirok no angma tamanai nirok no angma khorainai. Ane ang ragdama ke samani geri o kaini mothano. Bomo by Smyrna by Philadelphia. Te no ke bebak no nirok kahas omahai nirok kahas tong haipana hinisaw haipana. Je borok no bekas laidi hinisaw. Engke te kaisa जों nugo Laodikia no ke mane compliment keri. Kahas samani keri Laodikia no ke. Niro kusang biya kutung biya nirok no ongklai sing ronai hinisaw. Ke Laodikia engka jini tabok present motha tabok Jisu phainani kasok ba Jisu phaitutini motha rok no bujok mane poito keri kaitoni hani bagay wasok ya sagni bagay wasok nai omahai mothano bujok mane tamane jini jorani mothano bujok mane ba phunuk khomane gepedi जों omahai keno जों jorana nai o phunuk jakmani no pairwani phari haipana जों siwani bagay जों no senglayena kaisa bai kaisa ke les kangtabo Epis ni Epis ni जों nukha Epis mane tabu English onge Ephesus ni Greek ni meaning naikangke kasle mane yakaba kaitoni hazak mane aroni ongkai thangmani ba kaslei thangmani ba hasal thangmani omonon hono omononka Epis ni meaning ba Ephesus ni meaning ke Epis Motha bo Paul aro o mothano naikolkha tin bisitha jorabo naikolkha boni yagulongke John Apostle John bo o mothano naikol mani जों nugo. Engke John Apostle John bo aro buma Merino Epis Motha no naikol mani jorao no bu Merino tlangai aro no Merino naikolka ge Meri aro no thikya. Ge John am mothao tongtutui borok rokno ba omorokno mothani borok rokno omahai kena bo mane krak ke phurungo kaisa bai kaisa hazak laidi kaisa bai kaisa cher laidi ek hazak mani no pharoi bo boni bisingtei bo phurungmani nai hazak mani no ba pharoi mane emphasize khayo ke omono Jisu Christo bo haine borono जों nugo ang nirok no hajaktei nirok kising hajak laidi ang nirok no hajaktei John chapter 13 verse 34 35 rok जों nugo ang nirok no hajakmahai kena nirok kising nirok hajak laidi net u Epis ni Motha ni character ni akaba characteristic ni akaba tongmung chamung जों nai ne ke bahai kenu aro borok phurungmung rok no जों nugo borok oro जों nugo verse 3 o okay verse 2 o nung klaima rok ang sawi mano nung busuk samung kara klaikya nung busuk soikya ang sai mano nung borok khamya rok no soimania borok khamya rok no soiya borok mane dala phurungnai rok ulta pulta phurungnai rok oro chonghor ungyawi chonghor hwnui sai phurungnai rok no borok potali naikya ei borok no soibani soiya mane ulta pulta phurungnai rok no lama korornai rok no borok soiya soiwi naya mane tolerate khaya omhai motha ne borok
samung kaitoni bagui kharoi samung khlainai jak oro nirokni samung no ang siwu hini subrai saw nirokni kosto nirokni samung nirokni soimani nirokni bukharoi samung khlaimano kosto khlaimano ang siwu borok kaitoni bagui besuk samung khlai Jisu Kristus saw ang siwu piaba kaisa kok sajaknai oro tongo haifano verse 4 haifano verse 3 ongkisa nang khakolo nang ani bagui satok jak phano yakariya satok jagui dongphano borok kaitono yakaya amahai motha piaba verse 4 haifano ang nono o kok kaisa thaisa hna tongo nang swkango hamjakmahai anotabok hamjakthaliya ang nirok no ukok sanani tongo mothano saw nirok no ukok sanani tongo nirok swkango hamjakmahai ano hajakliya ano cherliya tabuk pilas kang khisongnoi hajaklaila haifano jero tabangte jora laite u hajakmani krika besarok phaile ha age besarok nosip hajak kukchu besai bwhi hongjane bwsai no hajak thaliya omahairok sokphaika okena ngiya kabat chala bwsai hongjaknai tei kaisa bwrwi rokno nugui age hajakman no pogui hajak liya omahai age omahai ke tamangnai tabuk bwhini khetrebo bwsaini jaga wasok kroni jaga wasok nai khake bahai ingno ke omahai no wiles kang je borok jisu kaitono hajakmani o hajakma borokni thani nukjakliya hani bagai oro sawo nirok ageni hajakma nirok thani age hajaktei nirok hajakliya ge borokno teibo o kok sawo tumaisa khunju tongkheba thola motharokno samano khanadi haini so toma keplai engnai rok amaya verse 5 se wan soki naidi nang besek keleka nini sumsok yakari age klaimahai klaipidi nang nini sumsok yakake ang nini thani phayei nini thopnano aro ni nornai nge sumsok yakawi age hajak nini hajak phayei mane repent inti nisamani ko jodi omahai khlaiyangke ang phayei nini omono nini thopnano ba nini omono lampstand no ang napainai ini so o Epis Motha जों oro nugo borok yagra bukhago thopnano romoi tongoba 7 stars 7 star mane sebab 7 star mane ne kaidoni samang tangnai rok omono 7 star mane athukri nge Tekesa Bible जों nugo wandering star ke kaidoni yakare tangnai rok borok Jisu Kristo engka kabugroni sal hai nge जों kaidoni samang tangnai rok ba kaidoni borok rok kaidon Kristoni borok rok ke जों tal hai tal ni nijesso boni power amukri mane जों mani kri light kri sal ni light nawe horoke o tal जों bahai जों saiman ani bagai tabo जों kaitoni samang khlaimani ke kaitoni oroni phanawani nangnai boni phabaise जों boni samang khlaimanai kaitoni samang tangnai ke pastor rok evangelist rok kaise ya of course borok buskango haipana jotono जों kristoni busa hangke जों jotoni kaitoni bagai samang tangnai जों jotoni janija rule dong Kristan rok khorok sapono anis ang munse samang phaijani kri humaya nang nukungni borok ke nukungo mungsa ani samang kri hini humaya haibla nang nopanu parmana nang tui botol wono tui damana ba tui phana khok mana ba manai mungsa thuklu jagya tongke thukli phana romana ba gas
Bunga pogui off khaijakliya kan gas no bana off khairo mana so motha obo omo haino motha ka kaitin nukku nge khorok sapana omo khai homaya je ani samang krui jottoni no samang tongo geseng oronugu जों 7 stars hold the 7 stars boroni yagra yago tui dongmani okay ang porpiane verse 1 Epis Motha ni swari no hai hnei sihordi yagra yago a atukri ni calls ni no tuinai a rangsak ni thopna kaisni ni kacharo himnai a borok o kokno sawo ke ang age busaka o kaisni motha ni kacharo hingnai hingke ka obonka subrai jisu ke bo u kok sawo bono suidi nei sama he who walks the kacharo hingnai rangsak ni kupi ni kacharo hingnai ngia ke rangsak ni chati ngia ke thop na lampstand karo kacharo himnai sawo u kok suidi ge u 7 lampstand ngia ke kaisni thop na bo ungka tama kaisni motha chapter 1 verse 20 osung naikyangke nugu chapter 1 verse 20 aro जों आगे नायखा बाय हाफानो मैथ' खायरवनि बागै आं फरायसोनो नों आनि याग्रा यागो आतुक्रि कल्सनि नुकमा बाय आ रांसाकनि थपना काइसनि नुकमानि बिसिंनि कक के आहाय आतुक्रि कल्सनि हिनके आ मथा काइसनि नि सुवारि रक फिया थपना काइसनि हिनके आ मथा काइसनि इंगे थपना काइसनि हिनके लैम्पस्टैंड के मथा न इंगे आतुक्रि काइसनि हिनके तमा मथानि वर्कार बा samung tangnai nge kwa leader pana homaka kel u lampstand nge kwa top na aro kaitor tongo ba sobre jisu aro tongo tarmane na mothani kacharo subrai tongo mothani kacharo jini subrai jisu bo tongo hani bagi tabo जों Christos isini bisingo tongo ke जों माने o संसार नि tongmujau bai जों tongthok jakani kokri जों Christono si tongthok rani kok Christos no naikoloi tongo nai tongo hani bagi 2 Corinthians chapter 6 verse 16 no tomaisa oro hai ni sao nirok ni besak engka kaitor kathangni nokthar ge kaitor engka nirok ni bokrok nirok engka kaitor ni besak ke ke aro sawo ang nirok bai jepun tong nai feri jeng pori ni lewana 2 Corinthians chapter 6 verse 16 2 Corinthians chapter 6 verse 16 verse 16 takjak metai rok bai kaitoni nokthar bahike kethawi manai amni henba nengke kaitor kethangni nokthar omo kaitor sakphangno ahai hnei sawo ani borok rok bai ang tongnai ang borok bai thang phaike tongnai ang borok ni kaitor ungnai hake borok ani khorok ani borok ungnai ang borok ni kaitor ungnai borok ani borok ungnai ke borok ani jengka kethang kaitoni nokthar ke jeng bahai ke non believers rok bai kethawi tongwi manai ba tongwi manai loge ke tongthok jagoi taboni ni kwangma borok omhai tongo chakri gnangma khangkene buri siklaro Christian phana Christian non Christian kaijak bai ke Christian chalarok buri naithokma khangke haina kaijang ni sikang baptist rowi lo rowi now baptist nakake do Christian ingya hedeba age bang saka kwangmon ke jeng
naithok rang no ta nai hodi kubui ke borong ni bisingo kaito de tong bono si nai nge bo kubui ke borong ni tani kaito kri yang ken bai ke borong mili wi tong mana borong ni wan sok mani juda nen ni wan sok mani nuju okay omai ken sini motharo kemau mani bagai borok rok besarok besar betirok tabuk Kristen besarok no draksau Kristen besarok no omohai haya saya o klai chuak nang nai kabang temani bagai temani male boro kubui ke besa bupa apa no kubui ke mutangjak yang nai buma apa no mutangjak yang nai okay boro kaito ni musuk tui besa betino tui dul maya kaito nai tui lang maya kaito purung man musuk ma hake jeng purungai tisa maya ke Jisu Kristo o mothani bising tui bo mothani kacharo tongo mothani bising tui ba motha bisingo bo himui tongo okay jeng aro ang pilana saka soita mothano bo kaha kok samani jeng lugu piaba kaisa laudi kiana okay bo mungsa kok kaha samani jeng aro nugia piaba tarmane no u laudi kiani bisingo Jisu krei haipana phadani chimi bo jeng Bible nugu phadani chimi bo dogarno dogar bui tong phiokdi ige omohai motha kabang mano tongo kaitor bisingo krei Kristo motha bisingo krei mothani phataro geseng Kristo no mothani bisingo tobomani nangnai ke Kristo no motha bisingo tobonani ke tama krei nangnai jeng kubui ke boni kokno khnanani nangnai boni dagi mano jeng sinani nangnai obai ke jeng mothawobo khlainani nangnai tabuk ni jorabo pastor hondi chonghor hondi inga keba lemen hondi mothani borogrok hondi kaitoni hani bagi wasogya mothano tui mungsa mane kaitor naitei tongwani wansogya kaitor naitei mothano tisawani naiya kaitor naitei tongwani naiya kethar ke tongwani naiya sak musung tui tongwani nayo sak jajak tui khlainani nayo omai jeng tabuk sung obo ongka laudi kia motha no sahomani ulo jeng obono jeng serai ke jeng senglayana tabuk jeng epis ni ke haini hai Kristo jini subrai motha bisingo tongo motha ni kacharo bo tongo motha no bo tuidulani muchungjago yes u borok ni bukhano bo siu ge bo jini samung no bo siu ge motha ni borok rok ni wan sok mano bo siu borok ni samung no bo siu ge subrai jini subrai Jisu bebak no bo siu bongka je jaga bo tongo je phano no siu boni thani siya humani grei jeng bo jini samung no siu jeng kosto khaimani siu jeng bukha bai khlai tong bono bo siu ge jini kosto tek to jeng soima no bo siu ge jeng orono episode jeng no ge je hayano lairoi tongnai khukti monogoi lairoi tongnai chayano jagaro nai bono bo bosiu chayano jagaro ya samung haya khlainai rono jagaro ya omhaibo bosiu ketamo kabang ma motharogo jeng bomono rang puisa ganang neta rokno hongke chayano tongpono borok mothao jagamai tongsinai hayade yo kwansui nei hingke tama je omorok kubuyo tongnai hingke borokni koba rajniti rok mungsa omo krei involvement krei rang puisa rok krei ke bono hingke norlai tongnai sinai obai jeng nukjaku hingke Laodikia epis hingke omono borok samung le belekena chai tokmani tongo haipana I mean samung le chai tokmani tongo hingke borok hayano bo jagaroya borok hayano jagaroya tobok rundi ganang panangteng jes panangteng bo kaitoni muchuk tinong yakhe borok jagaroya piaba Laodikia ke moya obo hayano bo jagaro game jeng oro nugo borok test khainai kubuide chonghor phano phaiteng pastor hingpe sai phaiteng
Haibana kubide kubiya borok test khaine. Gahani bagino Paul I mean Jesu Christo borok no belai kana saw ang nirok ni kosto no siu nirok ni bekhano bang siu nirok ni samang no bang siu ni Jesu Christo so tabo ang kabang mo hai mo thanogu hajak lai temanai behi besai ganang behi bekhar thanglai bonobo mo thaw jagaro discipline kere mangsana koba dikoni besapa nangka mothane sekretar besapa nangka ingkai amoni rasniti wotong nai besapa nangka kena boroke jaga manai to mungsakri piaba omo haino je sepan tongta mothawo discipline nango mane borono naisrei ongkhare rohsdi okokya borong discipline tamane bagai borono hajak mane bagai discipline khaya ka buibo serengna nang borok bote repen ingya discipline khlaijak ya ke boroni bekha ke bekui kai toni thani tongkhang ke discipline ni pore borok bekha selaijak nai bekha selaijak yang ke to tekri ke bekha selaiwane bagai जों बेखा सलाइ रवनि सुजुग रवनि बागै बरकनो डिसिप्लिन अ मातंग रो नाइसले माने या डिसिप्लिन हाजाक माने बागै ताबो बोसानाव हाजाके जों डिसिप्लिन मा खालाय गेजों नबो बेबाग नसिउ जिनि कष्ट जिनि सामों no Jesu Christo nubi tongu siwi tongu oke omongu siwi epis ni boro no Nicholas no Nikolai no naisrewo kaitor naisrewo angbo naisrewo niro gubono chajagia ni saworo जों verse 7 no go verse 7 ma 8 ang naisrema haina niro Nicholas no bo naisrewo kita u Nicholas nabu Nicholas engka caya फोरोंनाय hai bagai ang naisre niro naisre bono bangsiu niso hai bana sobrai sau nirok ni leking mane nirok ni omo gothok thaya ba nirok ni omo chaya tongu bo engka puila hajak mano nirok age hajak tui nirok hajak liya puila hajak mano yakai thangka puila hajak mahai nirok hajak liya ang hajak liya hai niso ge epis ni bising tui mothano omo nirok boro chaya tong naitogui tiklai nirok chaya no macharo nai ini phurungna nai bani fadi hai जों थांलाय फैसिनाय phunukjak mane chapter 2 verse 4 hai pano angnono o kok thaisa hunna tongo nung swkango hamjakmahai anotabok hamjakthaliya nung swkango hamjakmahai o mothanoso nung swkango hamjakmahai ano hamjakthaliya kaito jini subrai puila skang borokno temanai praise khayo sabas nung omhai samang khlaika nung khlaika nei जों praise खायमाने दं ने जों बसेने बुमा बुफा गियान गोनां बुमा बुफा रावके बसानो हाकेने फोरों बा नों सामं काहा खाले हानो बा बेलेखना खातंग थौ हा नों खायमानो नुगै हायफानो मा कायसे जायानो नुगलांके हायफानो मो जाथालिया अबनो बेसेक अमाके खायके जाकुंनाय अमाके गियान गोनां बुमा बुफा रावके बसानो फोरों हायफानो गियान क्रei हसिना asa gian bang thaya buma bu parong ke tama besano u sayano naitogui hongrau jamane noke mungsa saya haipano chini subrai engka jottoni sei gian bos gian haira bos gian bai kaplan oke bo hani bagai boni besarok no ba mot harok no omai ke pran pilas kan bon jamane no naitogui omokhlai saw kahake oke sayano ulo omonobut bisa khaibani na ngai omo chaya kho ni ge borok ni chaya ke epis ni chaya ke borok pilani hajak mano pilas kan hajak ti borok kaitono hajak liya ba kaitoni samangno hajak liya kaito naitui tongliya ba kaito chajak mano chajak liya ge pilas kan hajak mani tomabu pilas kan hajak mani bo jepro जों mthangjago जों jepro salvation mano जों jepro asai katal ingo जों kaitono
emonke जों hajago जों hambai ro to mane male ang morki o sokna tongman sitabo ano bo motangka ke जों o jini hajak mane boni kaitoni thani ba subrai ni thani omhai sokhai subrai jisuno nung ani bagi thikya nung ano hajak nai kri agana ang bubono ma hajak piaba aste aste o hajak mano pogi thang ang pilan saka जों jepro pilas kan kaijak lai hajak lai pro pilas kan kaijak pro selabai beri oke hajar haipana besang laite besarok laika de din de oke hajak mani paire besano hajak koksu ta wasu om hai borok nugo besano kahake naya hanai na bufa bus behina bu again behi bai besai kokbang lai besano tigi om hai nukumok sang kabang mana om hai nugo oke borone hajak ma mane paire tomanai paire gya agene hajak mani pilas kan hajak ma obohai hajak mani kri ingri thang oke omhai na jaw kaitoni hajak ma bujini thani pai mana phiaba kaito hajak ruk unthung hne si singna nai tomanle chung bono hajak ruk boni bagi samang khlaima ruk boni samang khlaima ruk singna bo kok romani sokat ronai humano Roma ruk ngeseng manai tuknai boroni simi orosawo boroni ro kalaikha boroni simi ro yapri kaslekha bono naitukwe agini kipilpidi agi jaga kipili haine hai bukha kipili agi jaga ni simi chengphidi nai ngeseng bukha kipili poila hajak mano muito khai bono nusung ma chengphinai boronung kaslekha boronung yakarkha bono muito khlai aro kipili thangdi aro ni simino chengphidi neisau hajak mani temas sini hajak mani no keben kai tono hajak mani no tema keben जों पहिले सिगां बनि हाजाक माने सिफ्रो जों बेबा पगै थांगो आनि बागै बन हाजाकै माने गे पियाबा अलो ओंते जों संसानि माने खुरिनो हाजाक रुरुंगो नगेनो काइतन हाजाक मानो पग्रुरुंगो संसानि मानेनो हाजाक रुरु संसानि तंमंसा मनो हाजाक रुरु ख्रिस्टनि हाजाक मानो पग्रुरुंगो आनि बागै बाइबेल साव John chapter 1 John chapter 2 verse 15 फेरि थांनानै आरो संसारनि माने खुनिनो ता हामजागदि John chapter 2 verse 15 नरक अ संसारनो ता हामजागदि अ संसारनि मंसानो हानो ता हामजागदि संसारनो हामजाके ले नरक आफानो हामजागै मानिया संसारनो हामजाके ले नरक आफानो हामजागै मानिया संसारनो जों आसक हामजागदि जोंनि सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो नि चाल बन हामजाग माइया तमाने बागै बरग्रक ख्रिस्टनो हामजाग माइया ख्रिस्टनो मानफानो माले संसारनि माने खुनिनो हामजाग उमाबाय ओ एफेसास बा एपिस मथावो सुमसक एक्चुअली बरगनि हाया जाया सुमसक बैताला बा नाइस्रे लाइमानि अमो हाइरक जों नुगिया उमथावो हाइफानो बर बैलेसकां हाजाक मानि न याकारि थांगा बा बैलेसकां हाजाक मानि ओ करिखा बरंनि थाङो आनि बागै हारुनि बरंनि मथानि हयते जों एपिस मथानि हयते तमा सोंमा नों ख्रिस्टनि बागै पानजलेवै बोखारवै सामं तांगै थानो तंगै मान उमथा but जों हाजाक माने ख्रिस्टनि हाजाक मानसिनि थानाय कमायला हांके जों बोखाबाय सामोन खालामो जों बनि बागै खालायबानि कमग्रो ओ बोखाव मुचुक माने कमग्रो ओंगै थाङो बोहै हजाकनाय
Besa no tuidului pusiwani naikolwani bagai naikolwani hanai besai no temanai besai no neglect khaimaya om khaike saya besai ni dojo besai ken tongna nangnai ke omo haino जों गोबां जोंनि अयन सामों होननाय जों हाजाकमानो जों पकनानै कक्रि एक्चुअली हाजाकमासि आसल गुबुनावनो जों र जिसु ख्रिस्ट एपिस मथानि बिसिंतै मथारकनो बुजिरनानै बा बुजबनानै नायो गेताबो उ हाजाकमानि no temanai hajakmani kisarurut mabai tak borokni consequence tama ngiman or haini sao nirok age jagawono kipili angke ang daktin nirok nirok painai nge nirok ni verse 7 no kunju tongke ba polamo tharokno samano khanadi keplai engnai rokno ang kaitoni bari sorry muya verse 5 osi wan sokin aidi nang busuk kelekha nini sumsok yakari age klaima hai klai pidi nang nini sumsok yakari yake ang nini thani phayei nini thopnano aroni nornai u sumsok ni kok omono actually english ko sumsok ni kok manena borok hamjak mani pilas kang hamjakti hamjakliya actually borok ni thani episode sing omohai mane sumsok sing mungsanduki haibana oro sumsok ni samaningke boni borok ni je age jaga age hajakti borok hajakliya of course obo oroni no start Kristano age hajakti hajakliya kena kaba podre pod haya hapaisine haibla ulo hapaine tamono sing age jaga kipili thangya ke hani bagai ang nirokni u thopnano ba chati no ang omo khaifinai nini thopnano aro ni nornai mane lampstand from its place nirok aro jaga tongmali yang sinai yakaba Kristo naroni orni kutul sinai ni homani yakaba phola kathar nirokni mothani kutul sinai ni homani phola kathar samung khalai liang sinai ni homani ko nirok kaitoni kok bucia ang sinai kaitoni kok no bukhaw haya ang sinai just yang ti khanaka yang ti parengka mana kaitoni kok khanawi mothawo khanalayo kok salayo haibana mungsa samung nukjagya ang sinai Kristan hai tongmang kri khang sinai omhain ta ko motha ang para rogo motharok tang kangke omhain Kristan chrai rom chong ni ko mungsa Kristano kok girjao kok khanalai kya girjan bisingo se walai lenen sing Patan ongkan le hatal kok si agar le patan ongkapnya walai le tau ke bisingo si walai le kya tama sengno mothawo kok sanani jorar lai speaker no kok sanani sekang ke speaker kok sanani sekang se walai lai biang kok ekre lai walai lai jeng lai kok bang lai omai kwang motha ang edisi rokunugu motha talaro lai marok datei tawani rifre lai marok omo hai omo kristani tongmung de pilas kang omo hajak mani no pilas kang yakar like abo hajak mani yakar mani kedeng ka aibana u jaga o kipil thanglai liya hajak engte mane repent ng liya ani bagi sini mo thara botabo teman jeng repent balik kana nango te revival nango revival mane na haya agar aku revival ni salai ke phola ke thar eng phayo he kelibrai lagi omong lai bohaya revival mane na kai tane kok thai bai revive mane na kai tane kok thai bai mana sisa roja ko ni nangnai getabo jodi omohai engi kongkang ke kipili angke mana
tabuk khung tabuk noni kabui khungwo u kagos ni khung berai ro phaima kagos ni khung bai kabui khung asol khung pherlaible here kagos ni khung kajab phunuk dro nga omohai nang motha phunuk nai motha sakani motha bisingni motha krikya just phunuk jaknai motha asol krikya omohai na tabuk kabang ma motha kabangkok motha kabangkok tama kabangkok ni sasinai ang 99% nang nei honoi jeni tripura wo chung naini ka tripura simiya sengsar ganang wini omaha nika sung bonono oro epis ni motha tui chung srengmani dorkar so oro chung nugu kabui motha wo kaitoni samung tangjakoni nangnai kabui motha hajakmani wo kipil thangani nangnai kabui asai katal ungjak phano kabui Christian ungphano aro lampstand ingya keba thopna no nori rokangke phola kathani samung krikya Kristoni samung krikya ge Kristoni si samung kri umotha wo phola kathani si samung krikya ke umotha tama motha tongsi aibla borokni motha bat borokni motha mungsa kaitor bai lemden kri borokni motha borok no snanai kaitoni spiritual no snamai Kristoni motha angke je Kristoni spiritual bas tunai pholani muchuk pri tongnai tuidul jaknai Kristoni muchuk pri tongnai Kristono srungnai Kristoni basa ernai borokni motha Kristoni motha Kristo krikya gecheng hani bagino Kristo ni hajakma puila hajakma no kipili thangya hamjakma wo kipil thangya puila skang hajakmahai hamjakliya haipano hamjakliya angpana aro jaga pila wo kipil thangmaya ke ripen ngi kipil thangmaya ke umotha kuprunai mane na kaitoni samung tangjakliya nomna simi ingsinai hypocrites ingsinai saka ingsinai bisingo krikya nge tongmungo ngke tamang sinai non Kristani tongmungo omohai ne nirok angsai nirok ni sikupnai angto Tripurani nokharmani dukha 15 bosorok lai tongkha tabuk ang waisu motharogo invitation ojagui kogrok sanani tangka ke ba Christian rok no lamarogo malai kangke Kristani tongmung dubliya boroni nogrogo dubliya even mission compound rok thangui Kristani tongmung sinukya जों बोखा सोलायजागिया रिपेन इंग्यानके जों फला कथार बाय तैदुल जागमैया फला कथार तैदुल यांके उ मोथा तमा मोथा अंसिबा फला कथार सामंखाइया हानि बागै अरो एपिस मोथानो सुब्रै जिसु ख्रिस्ट आंनिरनो कक सानानि दंगो हाइफाना आंनिरनो कक थाइसा होनना दंगो आंनिरनो खराइवानि दंगो जिसाकुगनाय इंग्लिशजों के रिब्यूक मिसो I have something to say. Abongka nirok puilani hajak mano puilani hajak tui nirok hajak liya puila hajak mano nirok pogui paikya haipano bo teibu saworo ang Nicholas no naisre tui nirok no nirok bu naisre wo haipano nirok maki pilnai ang Nicholas no naisre tui nirok no naisre ya Nicholas no ke bon naisre kaito naisre haipano epis no ke bon naisre ya hajak gise sawo tamon nirok buno naisre ang naisre tui nirok buno naisre haipano epis no ke naisre ya piaba nirok no hajak mani bagi no nirok selaya bekha selaya nirok ripen engyangke nirok ni kecani lampstand no ang nor phainai
बाइबेलाव जों नुगौ काइटर जों प्रभाबसो सामने नुगौ काइटर काइदक माने नबो नाइसरे जागो काइदक माने सयता आरो जों फैदों थारमाने प्रभाब्स chapter 6 Proverbs chapter 6 kisah kolok hai pano जों siwane bagai porlaisana 16 to 19 subrayung o mungdok no naisle jago mutunar bidi mungdok no naisle jago te mungsni no ke bo seleng jago borok kungtha thang ke naisikma tatal sanai mane kungsuk mani no naisle jago tatal sanai beslai borok kaham rok no betharnai tatal sanai borok no betharnai hamya rok no chapnai hamya rok chapnai bekhate samang hamya tangna bagai yapri for ngai hamya samang no chapnai te bono khlainai uron naisle jago bini bagai kok tatal sanai te nukungo takuk bukuk no walairnai takuk bukuk no walairnai no bo naisle jago ke takuk bukuk no walairnai no bo naisle jago tatal sanai no naisle jago ani bagai जों omong जों sian engthai piaba kaito जोंनो kok romani tongo jebo जोंनो yakaya ba जोंनो slai ronani bekha slai thangni boni kha kolok जोंनो bonai singui dong ge omorokno जों mechen nani nai aro जों haini hai Phunukjakmani chapter 2 verse 7 जों नुगौ अमहाय borok rokno hamari ronai bomahai borok rokno je borok omorokno mechen nai omahai rokno mechen nai जों naisle mani amahai bewag rokno mechen nai haide ge paithago ang je kubu ke asai katal ungjang ke bono mechen mano ukok busawo 1 John chapter 5 verse 4 by 5 जों na ke नुगौ aro haini sawo whatever is born of God overcomes the world je Kristo tui achainai borok bo sungsano mecheni mano ba sungsani temptation no mecheni mano sungsani mane khuni no mecheni mano जों सयतान bai phemlok jangmar no जों mecheni mano homani kau getabok ang kisisa sasinai Nicholas bongka samango nang porini ka kenai nuknai samango Nicholas ni bumung tongo ge bongka 7 deacon ni bisingo khoroksa 7ta aro जों samango pori nuknai 7 khoroks ni deacon ni kok ge u khoroks ni deacon ni bisingo Nicholas ka khoroksa piaba u Nicholas ka borokno lama tamanai dala pernai lama korornai hani bagino Jesus sawo ang Nicholas no naisrewu mejo yet ono tama bot Nicholas tama sa bohai ni sawo जों kaitoni kerong nangliya tamane male जों gospel ni molo tongo kharyok mani molo tongo hani bagai जों kerong nangliya kerong rakhogui methangjaknai abo alada ko kerong nangliya abo alada ko kerong nangliya mane no tamo beseng bible nangliya haibla kerong bai sing siu sing hayade ka kerong si sing no phurung of course sing no kerong muthangmaya haipon kerong bai na sing siu sing ka hade haya ke sing kerong sinani nango kerong no sing porina nango haipon Nicholas ke bohai ni saw sing kerong te ke senangliya get जों of course जों kerong ni tolawo ya जों kharyok man no जों manka haibana boni mote engke जों kaitoni dage marok no जों nese nangliya ngeti kaisa botoma sa boni phurungmani wo botoma isa chini besak engka sungsok bai keplang chini besak engka haya
फियाबा जोंनि फला के काहा हानि बागै जों खृष्टान ओंखा जोंनि हाया कमाई बायखा इनके जों खृष्टान रok हाया खाइस मैया खृष्टान रok जेफ्रोनो काइतनि खारियक माबाय कबलजा हानि बागै खृष्टान रok हाया खालाइस मैया हनै bo फोरोंगो बा bo साव फियाबा जों बाइबेल नुगो जों बाइबेल नुगो First John chapter 1 जों नुगो जदि केबो फानो आं सुमसकसि खालाया हनै bo साका के bo दालार हनै सामानि जों नुगो First John आं किसा पढ़गोन First John chapter 1 verse verse 8 जोंनि सुमसक करै हनै तमंग न साके जों साक न बान्दिवो हाके जोंनि थाने कबै करै इनायरो First John chapter 1 verse 8 सुमसक करै हनै साका के जों साक न बान्दिवो तै जोंनि थाने कबै करै तमंग मले जों थैया साक जरा सुमसक खालाय थांनाय हायबानो सुमसक खालाय कांगे तमा verse 9 no sawo ni sakni sumsok no gosi ke kaitor chungno nakar pinai mane omo o sumsok nakar mani bo mothangjaknai bagai sumsok gosi ke mothangjaknai ukogi जों बोसा ओंनाय र बुफानि थानि sumsok gosi mani ukok ge omono जों बुजिथाय ge आं पयद खालाय बुजिबाय काहानै Epis ni bisingtै Subrai Jisu Kristo Motha Jengpro ni simi Paithak Motha Tamaknai ke bomo hai Tabuk Epis ni Motha ke Piles kang ni Motha bomo hai Borok amono Tamanai Khabai Khubai Kosto Boman Kha Buibai Satok Jakha Haipana Uloke Jeng Pokte Borok Kaitani Hanjak Mano Pogui Motha Mane Din Thangte Sini Oro Bahaine Tabuk ang je jaga asayo uparao 1974 ubosorono golden jubilee like baikya mane 50 years engka haipana tau motha hani bumung simi motha tongsu omai ke ang nuguidong age inke hanjak laimani tongo share laimani tongo reklai ro hoja khangke buino kabang ma parani Jamatia o pararokni reklai ro hoja baikyanke arono phaibayo Krishna नै reklai jangnai ro hajak laimani tongo chel laimani tongo taboke krike tamani male u hajak mani no pogui thangna bai okay hajak mani no peisa kipili thangna nai obono saw Jesu Kristo phurungmani nai okay jotono hambai nainai takobu khugrokno tekhana nai rokno ge nirok binumuk khana romano share khlai okay je musuk nai seminar musuk nai ga ang ke omohai na ani suri pani waisasuk ADC rogore seminar khlaimano haibana ani saktharma bai omongya je aro tongnai je musuk nai ba nirok sakta angke just phai kok samana asuksi rang bicharo bo asuk suba mai yangnai haibana nirok ni bukha tongkha ke nirok kok salai omong laibana tabuk town hall rok phana agotla town hall ro yakaba ADC roko chini Christian chini generation tabo u hajak mawo जों kifiloi bono langnan nago haibana bone bagai जों kobui kokno जों bono thani khana rona nai omai kes ingnai ge nung ang khlaibani nangnai ang ukong sawo ang phadaro tomobai ang aroni bomo hai mane condition ngtong sia ge nirok samo khlai chini borok no kaitini kok kobui no teibu khana rona musugo ge जों omahai wangsok laimano arrange khaimano ke jotno hambai